Nei, með græna hérna svona þá. Já. Því ég er ekki með gleraugun þá sé ég þetta ekki mjög vel, Árni. Takk að þið fyrir. Ágætu nemendur og starfsmenn Fjölbrautaskólans við Ármúla, Katrín Magnúsdóttir frá Landvernd og aðrir góðu gestir. Það er mikill gleðidagur í dag þegar við fáum grænfánann afhentan í áttunda sinn og það spillir sannarlega ekki gleðinni að forsætisráðherra Íslands, Katrín Jakobsdóttir, skuli heiðra okkur með nærveru sinni og hjálpa okkur að draga fánann að hún. Grænfáninn er alþjóðleg viðurkenning sem veitt þeim skólum sem standa sig vel í umhverfismálum og vinna að sjálfbærni og fleiri góðum málum. Í september 2006 tók Fjölbrautaskólinn við Ármúla við grænfánanum fyrstur íslenskra framhaldsskóla. Skólinn hefur æ síðan verið í fararbroddi framhaldsskóla í umhverfismálum frá þessum tíma og við ætlum alls ekki að slaka neitt á í þeim efnum í framtíðinni. Grænfánaskóla má finna í 68 löndum víða heim og á Íslandi hefur Landvernd haft umsjón með verkefninu frá upphafi. Markmið verkefnisins er að auka umhverfismennt, menntun til sjálfbærni og að styrkja umhverfistefnur skóla. Skólar sem hafa hlotið þessa viðurkenningu flagga fánanum við skólan og þið hafi örugglega öll séð hennar fallega fána blakta við hún hér við skólan. Það er langt í frá sjálfgefið að hljóta fánan því alltaf þarf að uppfylla markmið sem verða sífellt metnaðarfyllri ár frá ári. Við erum með mjög öflugt lið sem vinnur ötullega umhverfismálum, nemendur í umhverfisráði, umhverfisfulltrúar og svo er gott og metnaðarfullt nám í skólanum sem snýr að umhverfismálum, sjálfbærni og skyldum greinum. Fátt er jafn mikilvægt á okkar tímum og umhverfismálin. Það er sérstaklega ánægjulegt að fylgjast með unga fólkinu í dag, bæði hér í skólanum og víðar, að umhverfismál skiptaðu miklu máli. Við eigum bara þessa einu jörð og saman skulum við öll vinna því að gera hana eins lífvænlega og kostur er. Takk fyrir, ég ætla að beina þið síðan til Hauks Hákons Loftssonar að stýra dagskránni hérna síðan. Takk fyrir. Já, komið í sæl. Haukur Hákon heiti ég og er í umhverfisráði skólans. Ég vil byrja því að þakka Magnúsi fyrir þessu flotta orð. Við eigum bara eina jörð og það mikilvægt að fyrir vel með hana. En við ætlum bara að dempa okkur í fyrsta atriði en það er tónlistaratriði frá manni sem einn af þekktustu tónlistamönnum okkar í dag, Svavar Knútur. Gjörðu þið svo vel. Komið sæl, gaman að fá að vera með ykkur og takk fyrir að bjóða mér í heimsókn til hamingju með grænfánan. Þetta er eins og sagt var alls ekki sjálfsagður hlutur að vinna sér inn þennan heiður og viðhalda honum. Og mér langar að taka þá fyrir ykkur tvö lög. Annað þeirra er vetralag og hitt er sumarlag. Og veturinn er ekki síður mikilvægur fyrir náttúruna heldur eins og sumarið. Af því að það vita það ekki allir en á veturna þá hvílist svo margt og sofnar svo margt og færa leggja sig. Og hérna, og frumbyggjar Norður-Ameríku segja sko ef að snjórinn leggst ekki yfir í jörðina eins og sæng þá getur hún ekki sofið og þá hérna vaknar svo margt slæmt í henni. Og það má segja það hefur gerst svo oft að ef að það er ekki snjóa vetur þá koma alls konar svona pestir. Sem að lifa þá og styrkjast veturinn. Þannig að ég svo ótrúlega þakkláttur fyrir góðan, kaldan vetur. Og þetta lag heiti Janúar og er uppáhaldslagið mitt. Myrkrið gleypir allt, en undir snjóm er amri kaldri rót.
Rumskar janúar, rýmur hljótt og gyrði sig í brók. Januar eins og rótari eða rusla kall á mánudagsmorgni ó januar sem engin ann hver dýrðlegt vanþakkláta staf og eftir allt sem hann gaf janúar skríður aftur undir feld þar til skildan kallar enn á ný eins og snævi þakin Batman ó janúar sem engin ann hver dýrðlegt þitt vanþakkláta staf Ég sé því janúar, ég man því janúar. Sólin rís með hæð í janúar. Myrkrið gleypir allt í janúar. Eins og snævi þakin Batman. Takk fyrir. Er í lagi þessi í runu eða vil ég taka bara annað lag? Næsta. Já, frábært. Þá það lag sumarið. Já, sumarið jafn mikilvægt og veturinn. Ég get ekki, sko, eitt sem að ég elska við veturinn, og við vorum að ræða þetta ég og vinkonum mínum daginn, að hérna, að veturinn, hann bregst mann aldrei, hann ekki að koma með neina væntingar, það ekki að, já, veturinn, það verður sko dásanlegt, eitthvað. Nei, hann verður bara kaldur, og hann verður blautur, og hann verður dimmt, og svona ömulegt, og svo maður bara eitthvað inni og hugsa, og drekku kakó, kaffi og kveikir kertaljósum, getur ekki klikkað. Veturinn klikkar aldrei. Það sumari sem alltaf að faula. Það sumari sem alltaf með einhverjar væntingar einhverjar stuttbuxna daga og bordtennis á Klambratúni og eitthvað svona sem að klikka síðan alltaf. Mér finnst veturinn bara, mér finnst hann miklu meira stabíl típa, sko. En hérna kemur lagið undir birkitré sem bara æðruleysi. Þetta bara æðruleysi mitt. Thank you.
Einn ég dvel og veltum heiminn vöngum Bærist laufið græna Bærist laufið græna Hérna get ég setið stundum löngum Syngur lækjar spræna Syngur lækjar spræna Undir birkitré Undir birkitré Allar ýmsinn strautir og þrár Verða smáar eins og ég Undir grænu birkitré Birkitré Engin tár og engar lífsins sorgir Bærist laufið græna Bærist laufið græna Aðeins gól og gullnar skía borgir Syngur lækjar spræna Syngur lækjar spræna Undir birkitré Undir birkitré Allar ýmsinn strautir og þrár verða smáar eins og ég Undir grænu birkitré Birkitré syngja með, það rosalega auðvelt að syngja með, það bara la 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 og mér alveg sama þó að séð í einhverjum öðrum rýmum eða húsum eða séð bara alein, það bara mega næs, ég veit ekki hvort þið vitið en þegar við syngjum, þá erum við að nota 12 ólíkar heilastöðar og bæði heilikvillin eru á, í bortennis á ljósraða sem bara magnað þetta eitt af flóknasta sem manneskinn gerir það bara eitt sem flóknara það að tala og spila og gítar á sama tíma sem ógeðslega erfitt en hérna annars ótrúlega holt fyrir líkamann, fyrir sálina, fyrir bara allt að syngja saman. Þess vegna ég alltaf að reyna að fá fólk til að syngja saman því að ég svona lýðheilsutrúbátor. Enda ég svona brokkoli vesti sem hollasta vesti í heimi. La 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 og til hamingi aftur með hennan áfanga og bara frábært að fá vera með ykkur. Takk. Við þökkum Svavari Knúti fyrir þetta, fyrir þann fallega söng. En nú komið af enni Katrínu Magnúsdóttur sem verð, köfna stjóri hjá Landvend. Og hún hefur komið inga oft áður til þess að veit okkur grænfánan og þannig við skum bara bjóða hana, gjöra svo vel. Komið sæl og ánægilegt að vera hérna með ykkur í dag á þessu merkisdegi. Það ótrúlega gaman að koma og afhenda Fjölbrautaskólanum við Ármúla grænfonan í áttunda sinn en skólinn hefur verið í fararbroddi í verkefninu hérna á Íslandi með alframhaldsskóla.
Og þetta er fyrsti skólin sem að fær fánan afhendan í áttunda sinn. Það engin annar skóli á landinu, sem, eða það segja framhaldsskóli, sem hefur fengið fánan afhendan svona oft. Og skólin hefur staðið sig mjög vel í verkefninu og unnið af mörgum ólíkum verkefnum sem eru mörg fyrr ólík verkefni sem að aðrir skólar hafa verið að fást við. Til dæmis skólin ekki lengur að fást við úrgangsmál að því að þau eru komin í það góðan farveg að það þarf ekki að vera með áherslu á þau mál eins og í mörgum öðrum skólum. Skólin hefur staðið sig vel í að minnka kolefnisporið og ekki síst kolefnispor matar búin að vera með græmmetisfæði í boði í mötuneyti skólans þó nokkra hríð og hefur einbeitt sér að lýðheilsumálum og lýðræðismálum hjá nemendum, valdeflingur nemenda í tengslu umhverfismál og margt fleira. Þannig að skólin á svo sannarlega skilið að fá fánan afhendan í áttunda sinn og mig langar að biðja fulltrúa nemenda í umhverfisráði að stíga á svið. Þeir eru hérna stöddu það ekki? Þrjú mætt, flott. Og það spurning hvort að Jóhanna eða Bryndís vilji koma líka eða bara báðar. Sem hafa leitt starfið af hálfu kennara. Já, ég hérna ætla að dreifa úr fánanum og biðja ykkur hérna nemendur að hjálpa mér við að hérna halda honum þannig að myndavélin sjái fánan ægilega vel og svo ætla ég að afhenda ykkur hérna kennurinn skírteinið. Gjörlega allir að brosa. Já, augunum. Alla við að skólastu. Robert. Já. Takk. Já, takk að þeirra. Komir. Svona líka betur aðeins eða fá haldur í þessu bara verið. Svona já. Hvernig viltu að hafa þetta? Já, hvernig viltu að hafa þetta, Kristrán? Já, auðvitað. Ég er það. Tíma fyrir eitt lag. Veistu það? Já. Já, minnstamálið. Frábært. Er ég, er það að flæði? Ok, er ég ekki að skemma fyrir? Flæðið ykkur? Nei, nú hefst flæðið. Já, flott. Línur þess að berga hann, já, góðan daginn. Hérna. Nú þið að syngja með. Er ég að skyggja? Nú að skyggja. Hvernig á ég að skyggja mest á? Skyggða mig. Ég ætla að taka bara lag sem heitir Morgun og fjallar einhver morgnar ræðislegir. Ég hérna samti þetta lag eftir að ég ákvað að verða miðaldra. Þá var nefnilega sko setta svona
blokkin okkar með einhver svona alkalísk skemmtir þannig að þurfti að setja svona skerm á allar svalirnar. Þannig að núna erum við með svona glersvalir og þá erum við komin í 60 plus blokk. Þannig að ég ákvað bara if you can't beat them, join them og bara þá er ég honum miðaldra og get hort á barna því að hann sem verða hrættur og svona. Þetta er alveg fjallar morgna og hvað eru dásamlegir. Lítill fugl í leyni lúrir undir steini kveður senn sitt nætur skjól Lítill sála læðist ljós í fjarska glæðist gáir móti morgun sól milli hæða fagnar sólu sér hvert blóm ljómi lautir baðar í til hjartu hraðar slá við lífsins bjarta hljóm ljósið loga kveikir Lifna sálin tætt og köld, mætir nýjum degi. Hugur írnar vaknar, heimurinn sindrar allt er nýtt, sólin faðm út breiðir, vefur allt. Háa yfir njúka, himins fingur strjúka, morgun glóðin heilsar hlý. Ský af himni hopar, hörfa daggar dropar, fagnar degi veröld ný. Ljósið loga kveikir, lifna sálin tætt og köld, mætir nýjum degi. Hugur hýrnar vaknar, heimurinn sindrar allt er nýtt, sólin faðm út breiðir, vefur að. Vefur allt vefur allt vefur allt vefur allt vefur allt Takk fyrir. Já, enn og aftur. Takk kærlega fyrir þetta og sömuleiðis Katrín. En þá komið að forsætisráðherranum okkar. Hún mikill umhverfis sinni og hún ætlar að halda hérna smá erindi. Þannig Katrín Jakobsdóttir. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Kæru nemendur og kennarar og annað starfsfólk Fjölbrautaskólans við Ármúla, kæra þakki fyrir að bjóða mér hingað í dag út af þessu merka tilefni. Og takk Svavar fyrir þetta fallega lag. Það var nefnilega fallega morgun í morgun af því að allt einu sást aðeins til sólar upprásar fyrir hádegi sem einhvers konar gleðistund held ég alltaf á þessum tíma árs. Og minnir okkur á það hvað sköpunarverkið okkur dýrmætt og hvað það skiptir miklu máli að meta þennan heim sem við búum í.
Þannig að þökkum fyrir hvern morgun, þökkum fyrir hækkandi sól og þökkum fyrir það að eiga fólk sem ætlar að leggja sitt að mörkum til þess að tryggja það að komandi kynslóðir geti áfram notið þessa sköpunarverks. Því það það sem grænfáninn merkir. Hann snýst það að þið sem hér starfið alla daga, nemendur, kennarar og starfsfólk, ætlar að leggja ykkar að mörkum til þess að við getum áfram átt þessa jörð. Og þetta kannski svolítið háfleygt. Og stundum verða líka umhverfismálin svolítið tæknileg þegar við förum að ræða alls konar mælieiningar og losun og hvað nákvæmlega hægt að gera. Og þá hættan sú að við missum tenginguna við að af hverju við erum að þessu. En þetta snýst náttúrulega það hversu mikils virði náttúran það gildi sem hún hefur í sjálfri sér og mikilvægi okkar sem eru vörslu fólk þessara náttúru að við stöndum undir þeirri ábyrgð og þeim skildum. Nú, ég þakka fyrir kynninguna að ég sé mikill umhverfisvenda sinni, en vissulega það rétt að það voru kannski umhverfismálin sem drógu mig út í stjórnmál á sínum tíma og eitt af því sem ég var stoltust af er að menntun til sjálfbærni hluti af aðalnámskrá í dag. Dropinn hola steininn í þessum efnum og ég mjög þakklát fyrir þá ungu kynslóð sem við eigum í þessu landi sem hefur svolítið keyrt áfram umhverfisvendar umræðina síðustu ár og held ég opnað augu margra, minnst að kosti hitti ég marga sem segja börnin mín hafa kennt mér þetta og hitt umhverfismál og það kannski einhverju leiti vegna menntunar til sjálfbærni og líka vegna þess að kynslóðunum þeim fer alltaf fram. Það segir sína sögu að umhverfis og náttúruvernd, það stendur ekkit það í stjórnarskrá Íslands. Og ég vona að það veri breyting þar á eftir einhverja mánuði. Ég vona að Alþingi muni fallast á það að setja inn ákvæði umhverfis og náttúruvernd inn í stjórnarskrá. Því stjórnarskráin okkar getur ekki verið þögul þetta stóra viðfangsefni sem snýst það hverjar eru svona meginreglunar í því hvernig við umgöngumst náttúru og umhverfi. Að það ekki sama hvernig við gerum það og að stjórnvöld bera þar ríka ábyrgð, atvinnulífi ber þar ríka ábyrgð og svo berum við öll auðvitað hvert og eitt ábyrgð. Þannig gleymum því ekki að ekkit eitt okkar getur bjargað þessu. Við þurfum öll að gera það saman og þá sem það skiptir nákvæmlega máli það sem þið eruð að gera hér og við getum öll gert eitthvað á okkar vígstöðum. Og oft snýst þetta bara aðeins að hugsa það sem við erum að gera hugsa hvort að hver okkar neysla til dæmis í daglegu lífi, hvort við getum breytt henni, hvort við getum hugsað aðeins öðruvísi, gert hlutina öðruvísi og samt upplifa sömu lífshamingju. Þannig að þessi mál, já, þau eru mér vissulega hjartfólkin og mín von svo að umhverfismálin verði eins og jafnréttismálin eru í raun og veru orðin, mál sem allir stjórnmálaflokkar hafa skoðun á, mál sem allir taka upp eða að minnsta kosti flestir, að umhverfismálin verði svona megin straumsmál og ég held reyndar að þau séu orðin það. Ég hef nú verið í pólitík síðan 2002 og þá þótti maður nú hálf skrítin þegar maður var að tala til dæmis loftslagsmál en núna eru allir að tala loftslagsmál og það fyrsta skrefið. Orðir til alls fylst og margir farnir að gera góða hluti í tengslum við þau mál. Ég lofaði því að vera stutt orð. Því að hérna, mér sagt að í nútímanum, þú veist að örgulega betur ég sé best að segja allt sem maður hefur að segja á 10 sekúndum. Það víst eitthvað svona span á Instagram og allt sem fari yfir það í raun og veru bara dettt í döfniður. Þannig að ég löngu komin yfir 10 sekúndur, ég hérna á mjög erfitt af því að ég náttúrulega bara gamalt að stjórnmálamaður og þannig að ég tala alltaf mjög lengi og finnst allir fundi betri eftir því sem ég tala lengur. Það ekki alveg víst að allir séu sammála, þannig að ég ætla ekki að hafa þetta lengra og þakka bara fyrir þann heiður að fá að hérna, taka þátt í þessari athöfn, grænfánans, sem sýnir að Fjölbrautaskólinn við Ármúla er búin að leggja mikið á sig og ætlar að halda áfram að leggja á sig til að gera góða hluti fyrir umhverfis og náttúruvernd. Og það finnst mér frábært til að hafa mikið með það og takk fyrir mig. Já. Því þökkum Katrín Jakobsdóttur kærlega fyrir þetta. En þá komið að því að draga fánan að húni og það gert hérna norðan með við skólan. Við sem erum hér í salnum hefur bara ganga þar og þeir sem eru að horfa inn í stofunum með að halda fjarlægt. En annars segi ég nú bara takk fyrir að horfa og á eftir þá með að allir fara á steypuna og fá ávexti. Þeir eru á borðunum frammi. En takk fyrir að horfa. Og til hamingju með daginn.